Abono nwng a chwla bai teisa kaham khe malainai kok pari rwgra di. Biyang biyang kobor suluk chwla rok bai hamjak bai tak bejal khiklaijak tongo. Tabuk last malaila, sai rwdi kaham kai. Nangkhe rang phano wano hin sadi, tob jala ta khachi di hin sadi. Paisa hi paisa ho gaya. Hello, Borsa na. Chwng agi malai ma jaga malai phaila. Tabukno. Ang nwng bai pura kaksuk sinai hin sana hin bagwi sinai tong phaio. Nwng ang bai kakna bagwi kam nang sadi. Rang na nang rang. Bwswk nang sara, 1 lakh nango, 2 lakh, naswk bai wngjakya 3 lakh. Nwng bwswk nang sim sadi ang nono tabuk ri kwlangnai. Phiya ba rang namani pore, nwng tei ano jala ri manglak. Rang. Boron rang. Nor haidang kwrwi hinwi hamjakmungno phalsanai. Ang bekar gorib phano ang hamjakmungno phalsaya. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Nor hai rangni lub, no hojo gusti rangni lub. Hajil se nwman, nwman hwng, nwman tomung mang sini, si tong sibla. Nini character no tabuk mar khe sini suka. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Ba, nwng ano rang bai si painai rang ba. Aswk rang bai paijaknai chwla, chwla da. Tani phai nwng ano rang bai painai hwnkha. Nwng ba aswk buma ni bwsa solso nwma, nwma nwng. Tamo? Nwma, nwma nwng, nwma, nwma, nwma. Boss ano rang bai paichinai chiphu. Ongkhorna nokni, nwng kakna nangya, ang no tini nwng bai kago. Tai mwkhang mung ta nukjak ang bai. Nukna le, ni basi son tomo. Hamjakmungno se rang bai phalna phaio. An hamjakmung kang phal tongnai hai je rang bai. Kasu kuti rang phano phalya. Ni daran kha hamjakmung kubui. सही बात है। Omo sa bumani chal. Aswk da wng tongnai. Tabuk bwsajwk bo sem phaikhe. Oi sinaljwk o morajwk yakar kwlangkha, sanani kok kwrwi kha, sanani kok kwrwi kha, sanani kok kwrwi kha. साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।